That's amazing.
Doing it?
coming pretty soon. Get this one. No. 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 No
We'll be right back.
this one too. Thank you.
think you might realize what you got here. Can your friends do this? Can your friends do that? Oh, look at that. Can your friends pull this out their little hand? Can your friends go, woo! Hey, look at here. Can your friends go abracadabra, let it rip, and then make the sucker disappear? Thank you.
control far greater than yours may awaken you. But beware, only the fingers may uncover the mystery. Dost thou have the cunning? I don't know about this. Dare you look deeper? Well, sure. Then? Behold! Tentacles! Ah, Mickey Mouse is mine!